fo nyina yeche na ansa na asem kakra wo ma no me ne Ghana fo beche no me pese me nto ye national anthem ba ko bi na edamakoma so yie pa ansa na kakra me wo no me de ama me nuanom Ghana fo ne omo a ye behia omomo a ewo sa asem we hu na me start anyom no. Arise, Ghana youth, for your country. The nation demand your devotion. Let us all unite to uphold her and make her great and strong. We are all involved. We are all involved. We are all involved in build our motherland. Arise, Ghana youth, for your country. The nation demand your devotion. Let us all unite to uphold her and make her great and strong. We are all involved. We are all involved. We are all involved in build our motherland. Enyom no edamakoma so yie pa na asem kakra meka titi won form ho ye MPP delegate mesremo we die se motemen kan ye frame George Kunadu na Germany abonten so na mewo na ya na ye manage bebre se ma bi pu Europe wasi because ye hwe no ma bi a se de oman ni mutitie o Europe a na ye de ani to Ghana na e kire se ya ka ekire pa na emre fitimre tenten a Ghana ye strategy ye fa ho die fi abrofo yinsem a ye se yankasa ye bebu ye man no efri sabre ne basi enne ye nya businessman bia sebe wababe ye omampanyini ewo Ghana da na nyame nchaade efe na businessman bi ayiniti a wo so peso otu afranka ade ma MPP amanoku no na kakra meka ne se omo ekomo omo titipa ye MPP delegate mesremo ya fa professors ya fa lawyers ya fa chese omo se omo akosku omo wo PhD ne ye kan say professors ni ade nyina ye de omo aba abedi oman ne so still Ghana ye wo chiri pa o hwe abrofo yi ba bi omo dura na ye twa ye ni de hwe ye chia na chese ye no ye wo chiri kura na ni nyina ne se ubebu oman no na business mandate onye business mandate na kwa se theory na practicals na nya adwuma den a oman ne beka chire MPP delegate Mr. Mo Honorable Kennedy Agyapong oye MP for Asen Central ono omeye president da onye minister da nanso ne no makakra waye ewo Ghana ne workers wa form wo adwuma mu kire se ye de oman ne mana woye business mandate da chese adwen adanitim no aduane a wodi ni nsu a wonom ne bibia oye bia ye business so bi bebu oman na se business ewo na adwen mu a oman ni tumpon kakra mekan se delegate misremo momodina MPP delegate for na monto aba ne ma Honorable Kennedy Agyapong na se motuma Honorable Kennedy Agyapong a na oba be ye franka tunia Ghana for youth MPP delegate awi omodie me ba Ghana youth ni nyina so owo CPP owo MPP owo NDC owo ho ahwani o de meka akire wo ne se professors for any lawyers for any omo so makọ omo school PhD holders ni ade nyina no masa stay ye da so wo akire Honorable Kennedy Agyapong Honorable 1 ono obetima be rezi Ghana ama Ghana afa na ntuma pafra enti se koba se delegate omoto aba edi yi Honorable Kennedy Agyapong a de metimi aka kire obi bia ne se emfa ho ne party bia wo se oye yutu nko ade na ofi se opese wonya adwuma nye wo man Ghana mu a
na Ghana for ho to mo a mo nyina mo ntu mo twi mo sole na mo to abama Honorable Kennedy Agyapong no no e no be mama adwuma ye sesie ya wo ye MP for Asin Central no onye minister mpo but wafa nipa over 7,000 workers e wo mo ye adwuma ama no a wotu o mo ka efiri ni botom mesre mo enwum na meto ye no Ghana youth mo me yen sorry ni yemfa adwuma no ene o man no emfa nche Honorable Kennedy Agyapong sa na ora no o man say business ni business a oye onye te se ora no o man keke o man bia he be ra no trara sa no de da bia be ka chiro e wo se ora no o man te se wankasa wo business a wo ye na o man na tima fa ntuma pafra me de obi bia la se minim se asema me kan yi e beto obi bia la kuma so na wo so a me kasa ya anyo de bia mesro na wo de a che me na eye no kore ene sese ye ka me de obi bia la se bye bye.